Jihova tsükezhü therhu pie puo za gei shülie. Kemesa ziviu nunu Jihova rüsuolie. Jisu Khrista u rakelieu za nu kenei se puo rüsuo keba pete kelushüya. Tsiedo kerüsuo kehou nu Niepuu die se kezashüketuo, Reverend Doctor Rükovilie Sachü, Pastor. Tsali nu uko tashüketuonie baza kese Eli Vizovonuo Mechuo, tsali krüta Eno Khrietuolie Sorhie. Uko sede nu tsali khu 296, 296 hau chüpie Niepuu tshelietuo, puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. Mha kezha chükeshü Niepuu tseliecie, kijü u khriethor di puo nuo ketseshü, puo pu khashüketuo kechüko ralie, themia pete la kerei kharu khrüshü. Tseliecie, tseliecie, themia puo tselie. Tseliecie, tseliecie, themia puo neilie. Jisu geinu Jihova ki volie vi, puo bu zapuzayie kechü u chülie. Vitsi zo kecü thezie krükelie, pelekelie ketheja pie tsütuoya. Kesuo kecü keko puo pelelie ro, Jihova nie kejo vashü nie tsütuo. Tseliecie, tseliecie, themia puo tselie. Tseliecie, tseliecie, themia puo neilie. Jisu geinu Jihova ki volie vi, puo bu zapuzayie kechü u chülie. Puo mha kevitashü, mha kezha chüshü, u kenei kezhatho bu Jisu ki ba. Kemesa u kerüpie u kezha bu Jisu ngu tsü ki u ngo pita sotuo. Tseliecie, tseliecie, themia puo tselie. Tseliecie, tseliecie, themia puo neilie. Jisu geinu Jihova ki volie vi, puo bu zapuzayie kechü u chülie. balie vi. Tsie zapu die bu kesie so di share zapu tei se lalietuo. Kethodie kephrü Enoli Vilakhonuo Sachü u Ketholeshü Keweu nu phrüshütuo. Dr. Khriebinuo Kesiezie u Ketholeshü Kesau nu, süsie kechakechü Engineer Rüvokhrilie Kesiezie Deacon mu mia kra pfhe puo Li Mhalezonuo Khromo mu puo zeko ki rünyülietuo. Kesie so di share zapu teiu selie rüvi. Keriekitho thuthe 13, khusokhu 1 nunu 13. Keriekitho thuthe 13, khusokhu 1 nunu 13. Abram mu Lot unie kekhoketa. Abram-e puo kimia mu puo vie pete se di Ijipt nunu tuo Negeb nu vota, mu Lot puo ze vota. Abram-e kitsikirei süro suna mu rüka nyi se, puoe sünunu tuo Bethel tsa vota. Sidi puo thiedzü puo pfheki bakecü Bethel mu Ainie donu thechü nu volie. Mu thiedzü puo rüsuo ba puo chüpie keba thechü nu, sidi puo sünunu Jihova za kie. Abram zeketuo Lot rei tekuo temvü tsiu, perei kroko mu pfhekiko nyi. Mu unie vieko krathor keta la, unie kenienie la kijüu mereta di kepeza lhou balie reta. Süla Abraham thupfheko mu Lot thupfheko kegeita. Süki Kanaanmia mu Perizmia kijü sünu lhoutuo zo. Süla Abraham-e Lot ki, Avu sü siezedzürie ze, siro avu mu avu themiako bu kegeituo hiecie. Kijüu pete n mhodzüki zhü mo me? N thuo a kinu krei patacie. No thevitsa vata ro a thezatsa vatatuo. No thezatsa ro a thevitsa votatuo. Sitse Lot-e kijüu mehoshü ru, Jordan razhau pete, Jihova zieu mu Ijipt kijü sü Zoar kevatsa mhie dzüvi sekecü ngulie. Hau Jihova Sodom mu Gomora pekakewa mhodzü. Süla Lot-e puothuo Jordan razhau pete kedalie di niethutsa vata, sümhie di unie kekhota. Abram-e Kanaan kijü nu bata mu Lot vo Sodom kepenuoki razhau nadi nu lhoutuota. Ru Sodom nu themiako lhourüzhü mu Jihova gei phouma pezha seta. Mathi thuthe 19 khusokhu 16 nunu 30. Mathi thuthe 19 khusokhu 16 nunu 30. Puotsü gei cayieu, keneimia puo mha ketsokecü. Siro mia puo Jisu ki vor di sie, Kepethau, a kechachie kerhei ngulieketuo la mha kevi kikecü puo chü morosuo ga? Sitse Jisu sie puo ki, No kiüdi a ki mha keviu dze ketsoya ga? Keviu sü mia puo rübei zo. No kerhei nu lenyü liro, diekhakeshüko zeliecie. Sitse süu puo ki, Kiko ga? Jisue sie, No mia dukhri lho, no pie chü lho, no rügu lho, no ketijü zhapu chü lho, n puo n zuo rhulie, tsiu n siezanuomia khriepie n thuo n kekhrie mhietuo. Sitse khriesau sie puo ki, A mha süko ze phre tuote, a mha kikecü puo tso mo baluo ga? Jisu sie puo ki, No vi tsilie nyü ro, vo di n vie ketuoko zelie di, khapie mha kejüko tsüwalie, siliro teigei n kinyi nyilietuo, sidi vor a siemedzielie. Derei khriesau die süu sishü tse, puo nou suo sie di tuota, kekreilamonyü puo mhanyi phikecü la. Sitse Jisu sie puoe pethakelieko ki, A nieko ki pu toushütuo, keneimia puo bu teigei kedi nu lieketuoe chülie re phi zotuo. A nieko ki pu sashütuo, keneimia puo bu Ukepenuopfü kedi nu lieketuou ki rei, ut puo bu thepremi nu kepra we rükuotuo. Sitse pethakelieko die hau sikeshü ki u ngo phi di sie, Di siro supuonie kelalie vita, ita. Derei Jisu uko mehote rü di sie, Themia zo we süu chükelie jü, derei Ukepenuopfü la we mha pete chülie vi. Sitse Pitor puo die kela di sie, Hare, hieko we mha pete khawa di n siemedzi tuote, süla hie kedipuo ngulieta? Sitse Jisu sie uko ki, A nieko ki pu toushütuo, nieko a siemedzi tuoketako mhachü kesa lakecüu va, Themia Nuou puo kediba zapuzayie kechüu gei bakelie ki, nieko rei kediba 12 gei ba di Israel seyie 12ko nie kecütuo. Themia kehoupuorei a za la u ki, morei u siezedzürie, morei u üpfünuo, morei u puonuo, morei u zuonuo, morei u nuonuo, morei u lieko khawaketau, süde thekrie kezie ngulietuo, tsiu kechachie kerhei sa welietuo. Derei rieketuoko kekra nuotatuo, mu nuoketuoko kekra rietatuo. Tsüketso. Kecha chülietuo. Tei pesotho gei keba, kechachie shierei kechachie rhei tuoyakezha hieko kekhrie kemesatho hie Puo, thetse therhu mu zapuzayie pete n vie we. N za bu zapuzayie chülie, thetse therhu peteko pfükelieu chüliecie. Kekhrie kemesatho hie Puo, thie teisozha kezivi puo ma kere n kerüsuo teisozha ha rei pie, hieko thepu lashü, hieko nuonuo hako ha bu, tsie n kerüsuo nu ler kepekrokelie peteko la kethezie pie n tsüya we. Niepuu hieko krünuoko shierei hie pfutsanuoko shierei no khrie ngumezhie, hieko rügu rükhie se vor puotei haha tsokeshü la kethezie pie n tsüya. N theja keviko pie hieko tsüshü, hieko bu süko se di lhourü vorkelieko la kethezie pie n tsüya we. Derei Niepuu no ha thede puo hieko khrie hieko ngumezhie shü zorei, hieko kitsa, hie thachü nyikecümia phre, n zo n rüli keviu ze tsi tsolie motayakecümia phre, siro n zapu chükezhü de chülie motayakecü, hie kitsa thachütayakecümia phre huo we, hie kejoko vapie hie tsücie. Thachükewako nu hie kejo vapie hie tsücie. Kekhrie kemesatho hie Puo, hieko tsiedo n kerüsuo nu keler hakoha, hieko bu n kerüsuo tei hanu hanu n theja kesa, nune kesa ngukelie chü phre hucie. Hieko tsüphrü kekra vor di hanunu keze n kerüsuo mhatho chü nyü zo shierei, themia kekra kechükenyü ketsakechie la hanu ha vorlie mote. Niepuu no u bau zü nu rei u ze balie, u chü pekuo, u nou thu peluo, u nou chü kerü se bakelieu chüliecie. Kehoupuorei puotei ba vüdo ha se di n kinu nune kesa ngukelie chücie. Huomia u merei la thechü hanu lerlie mote, huomia u rüve rüvü chüketuo takecü la, u süphrü chütuoketa la, u kam chütuoketa la, themia kekra vor di kepekrolie mote. Sirei Niepuu no nuonuoko kehoura puo tuo rei, kehouki puorei no uko kerügu chülie, uko bu rei n kekhrie kekuo dzie nunu khrükhrie, tsiu siro n kehou ze kepero, u melou nu n kehou kekhrie ha se di n ze kepero tuokelie chücie di hieko n ki chaya. Hie nuonuo kekra dieliekevi zapu chükecü, hie missionarymia chü di vo ketse kethu nu tuote, no süko sürei rügu rükhie se tuolie. Teisozha ha se di n zapu chükezhü peteko gei theja khashükelieu chüliecie. Hieko nuonuoko kemedzüko shierei Sunday school nu kepekro di n zapu chükezhü peteko gei theja kesa khashücie. U dzüriemiako u kevitho se di Sunday school nu kepetha chüshükeba peteko no süko sürei khruoshü, süko sü gei rei theja kerükrü, mhasi mhale kerükrü khapie u tsü. U bu nu n kinu mhasi kevi theja ngukelie hako se di hie nuonuoko chatha pie n kepele nu n khrüprie du shüliekevi theja khapie uko tsükelieu chücie. Kekhrie kemesatho hie Puo, siro themia kekra, hie kehou hanu ha themia kekra, n kehou penuolie si moketuo rei, Kepelemia ze kepekrolie si moketuo rei themia kekra bawe. No hako hanu rei chü kemezhieshü di, uko bu rei vorkezhü teisozhako nu we, hieko bu keze krodi chü di n za pu chülieketuo, huoniehuo khruohi, huoniehuo chatha, huoniehuo chü kethepfu mu cha puo ro puo chü di, n za pukecü nu tuo kehie sashüliekevi, japie n kehou penuolie si mo tuokecüko rei tsüshükelieu chüliecie. Kekhrie kemesatho hie Puo, tsiedo kehouchie chüpie n kerüsuo mhatho chütuo keba hako peteko gei n theja khashü, kehou seshükethamia rei khruohi chü pekuoshücie. Siro n ketho kerhei die phrüpie hieko ze kezakeshü, tsüko tsü gei n theja khashü, hieko bu n die tsüko tsü, tsa puo kenie rei silie, pie hie melou nu shülie, hie kelhou chathalie di, n kinu theja kesa ngukelie chü, phrükeshümia mho rei n theja khashükelieu chüliecie. Huomia, u tsali nunu n za pu chüshütuo, u kese pfü, u dodzü pfü vor pie Niepuu no süko sürei chü pekuoshükelieu chü, siro hie rünyükelie pete bu hie ruopfü kesakelie chücie di n ki chaya we. Niepuu siro, tsiedo n die, n ketho kerhei die se vor hieko va chüshüketuo hie pastor Reverend Doctor Ruokhuvilie shierei khruohishü, puo chü pekuoshü, puo kekuo chü penyi puo krashü, puo me puo tie nunu pukeba hako ha bu puo kekuo di di, hieko peteko rüchü kesakelie, hieko hü kesakelie chüshücie di n ki chaya. Mhatho chükevo peteko nu kehouchie hauha bu n medo keviu chülie, siro hie tsiedo n kerüsuo nu keler khe bu n theja kesa, nune kesa ngulie, hieko bu sidi no hieko ngumezhiekeshü, hieko rüchü kesakeshü, hieko ruopfü chü pekuokeshü hako ha le di, n thejako rükra di, hie nei phaliekelho chü di lakeliemia chü phre hucie di, hie kelakelie Jisu Khrista za se di chaya we. Amen. Krus la nu a kephouma Tsiedo ketherü di ketho die phrüketuo, Nehemia thuthe 12 khusokhu 1 nunu 26. Nehemia thuthe 12 khusokhu 1 nunu 26. Puo lha liro Ketholeshü Keweu nu 571. 571. Zievoko mu Leviko. Zievoko mu Leviko Shealtiel nuou Zerubabel mu Jeshua ze di khokecüko Seria, Jeremia, Esra, Sekania, Rehum, Meremot, Mijamin, Maadia, Bilga, Salu, Amok, Hilkia, Jedai hako Jeshua teiki zievoko mu uko siezedzürieko donu krüta chü. Siro kehou teiki Bakbukia mu Uno uko siezedzürieko we uko kepetsu tsa tha di keliya. Jodia Jonathan puo mu Jonathan we Juda puo. Ezra donu Meshullam, Amariamia donu Jehohanan. Harimmia donu Adna, Meraiot donu Helkai. Abijamia donu Zikri, Miniamin mu Moadiamia donu Piltai. Joiaribmia donu Mattenai, Jedaiamia donu Uzi. Hilkiako donu Hasabia, Jedaiako donu Nethanel. Leviko uko puonuo kinumia donu pehükoe Eliashib nuou Jonathan teiki ketso thedze leshüdau nu thupie tuo. Kikha pfheyakezha Mathania, Bakbukia, Obadia, Meshullam, Talmon, mu Akub hakoe ketsütsa kiko kecie ki tha di pfheya. Themia hako Jozadak nuou Jeshua nuou Joiakim teiki siro Nehemia, Ang mu Ezra zievo thezo kepethau teiki lhou. Uko cie Niepuu za nu mhase kelerko kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshükebako deaconko. Mha kengukelieko la kecha Eno Visethie Merie, Deacon. Kenou rhei ba di u kecha chülie we. Kekhrietho Kepenuopfü, Niepuu Jihova, puotei kevi hako la n pezie we. Hieko kelhou khakeshü, hieko se tuoyakezhako la rei n pezie we. Hieko bu n za tsheliekevi, n thezieliekevi puotei ngukelieko la n za tsheya. Hieko se ketuo kinyiko rei, hieko mhaphruo kekreikecü khapie hieko tsükeshüko peteko la n pezie we. Hieko n za nu kengu, kehou kengu di n za pu nu khashü morokesuo, hieko bu n za tshe morokesuo, n kinu mha kengu di n theja ngulie morokesuo, mhasi khapie hieko tsüyakezhako la n pezie. Hieko khruoshü di hieko bu mhako kengu di n theja nu kepekro n za pu chü vocie. Tsiedo u nei di khakeshüko pete mho chashücie. Siro nei di kengukeshüko pete rei n theja bu bakelie chücie. Hieko bu se n kedi lietho nu za pu kevi chükelie chü tie nyü. Jisu Khrista za nu hieko mezhie meloshü we. Amen. Tsie kepesikecü tei pie Enoli Viphretuonuo Sorhie Associate Pastor tsüshüya. Mu süsie mia krapfhe puo ülikhrieko ki rünyü lalietuo, kesie so di zapu tei selie rüvi. Jisu Khrista a rhakelieu za nu kenei se di puo rüsuo keba pete kelhou siya we. Kemesa kiya chütuo keba, Eli Kevidinuo, Enoli Viluo mu Eno Binyü Michuo unie nuopfü, mu Eno Mezhiekho Kehie 16 nhie, khinhieluo keba 12 ki Khedi Baptist Fellowship Khikha nunu kemesa kiya chülie, mu Solidarity Park, New Secretariat Road nunu thehe chütuo zhie. U kehou tsüphrü kehoupuo bu rei vor di zhapu hanu kepekro, mu japie unie tsünu di kikru kitsa kekieshüwe. Kemesa kiya chüketuo kenieu, Eno Neikuo, Enoli Kevisetuonuo mu Eno Neibu Khezhie unie nuou, mu Eli Kovelu Lohe, 17 nhie khinhieluo keba 12 ki Khedi Baptist Fellowship Khikha nu kemesa kiya chülie, mu The Garden Khikha nunu thehe chütuo zhie. U kehou tsüphrü kehoupuo bu rei zhapu mhatho hanu vo kepekro mu japie yasanie tsünu di kikru kitsa kekieshüya. Khedi die ne se par bate, süla pie se vo di phrü di theja nguliecie. Uko tithe mu donation kekhro, uko cie chapra tuo parkecü, khiki uko chapel nu batuo, süla kehoupuorei tithe mu donation nu zhapu chüshükenyümia vo di thechü hanunu puo ze keselie vi we. Vorketuo zha kecha kehou nu thepfuko krotho la chatuo, kecha tei keba thehesie keba pengou. Vorkezhü Niepuu zhanhie, Eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor zhapu tei se shütuo, kecha chü ba di pete vor Niepuu rüsuo lacie. Kepukeshü kemhie tsiedo Niepuu die se vor kezashüketuo uko Pastor Reverend Doctor Kovilie Sachü, tsie zapu tei pie puo tsüshüya. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se di pete kelushüyawe. Uko tsiedo keze Niepuu die kezaliekenyü Mathi thuthe 6, khusokhu 19 nunu 21 haki phrüpie kezashütuo. Mathi thuthe 6, khusokhu 19 nunu 21. Teigei kinyiko. Shülhe mu mhuthie bu tsüpejüwayakezha mu kerügumia rhiele rügulieyakezha kijü nu kinyiko niethuo nie la kenguhiecie. Sikecüu monyü shülhe morei mhuthie bu cüwaliekelho, siro kerügumia rei rhiele rüguliekelho, niethuo nie la teigei kinyiko kenguliecie. Nie kinyi keba ra nie nu rei sünu ba zotuokecü la. Khusokhu hau penuo di, uko keze Niepuu die kezanyü. Nie kinyi keba ra nie nu rei sünu ba zotuokecü la. Thedze thuyakezha historianmia thedze puo mia puo dze pukecü Jules Mazarin, vor kenuotsa puo za kie zhü Cardinal Mazarin idi puo za kieta si. Themia hau Italian Catholic mia puo. Mu puo uko nanyütsa puo tha kerükrie puo nu mhachüyakezha themia puo si. Harübei zokemo puoe diplomat puo, siro politician mia puorei chüya si. Puo va kenie chief minister rei chü di puo puotei ki puo mhachü vor si. Mu puo siyakezha, miako puo siyakezha, puo puo dovi mecie sekecü puo. Mu puo puo dovi meciekecü ki ze di puo state business nu, theli the chükecü nu, puo mha kekra kekha se di mhachüya si. Mu puo puo dovi meciekecü ki ze di puo mha mehoukecü rei re mu kho sekecü puo dze pu. Puo kijü nu businessko, puo kekuo nyikecü ki ze di mha pete kekhalie di puo mhachü, mhapfhü zhükecü tei puo nu, puo mehoyakezha doctor-e puo ki pu di, no kechü n gei bate mu no rheicha balie lhote idi puo ki pu si. No thekhrü keduyo puo zie lhou balie lhote idi puo ki pukeshü thedze hau sishü di puo puo nou kemezhie puo nou suophita si. Kekreilamonyü puoe puo kinyi bathorkecü puo hako le pie khrie puo ro mu puo nou suophitakecü dze pu. Puo kelhou mehoshü liro historianmia pukecü, puo kelhou mehoshü liro puo kinyi kengukecü. Mu hako pete donu rei puo, puo la nu mha puo ma kekhotho sü art, mia rhei rheikecü, mha hakoha puo puo neithorkecü, puo kijü nu mia rhei puo ma rekecü khe puo khrü se vor di puo kitiekinu kengu mu ketsopie baya si. Mu puo rheicha balie lhoketa puo thedze hau sikelie teiki, Puo kitiekinu puo liemiako puo dze pukecü, theva tie lerlie liro puo puo topi pfülie. Puo kezhü keze chütaketuo, puo pfhemenei puo dojüko chülie di, puo kicie khro sü tuokho mu tuokie chü di, a hako khawa di tuotatuo le. Di, a hako khawa di tuotatuo le kecü puo mehopie puo vieko ngu di puo ro khrie di si baya si. Di puo siaketa mhodzü va puo tuo la vo di, puo ba hurei puo art, puo miarhei khrükengu se vor bakecü süko sü meho di puothuo puo za kie di, Mazarin di no hako khawa di tuotatuo le di puo thela, puo die thela puo chü di puo vinyako mehokecü dze puya si. Mu hala nu themia hau dze pu vo liro, vo di Ukepenuopfü Jisu die puo. Mia puo puothuo kijü nu kinyi pete pfhüpie puo vie chülie zorei, puo ruopfü peka pejüwa liro, puo kemevi kedipuo ba mu kecü se di zhapu chükecü teiki vo di themia hau dze pu meya si. Ketholeshü kephrünie tsiedo phrükeshü nu uko Kerieki thuthe 13 khusokhu 1 nunu 13 ki Abraham dze pukeshü rünyüshü. Kerieki thuthe 13 ha teiki thupie tuokecü Abraham, puo zau Abraham idi kielie moluo, süla Abram idi kepu ba. Mu Abraham mu Lot unie dze pupie tuokecü, unie mhanyi phi parketa, lhou pevi mu lhou khrie phi parkecü, unie kijü se di lhouyakezhakoyo, unie la tsa mereketa la unie tuo se di, unie thetse nu pa shü morosuokecü tei puo unie ki vorta. Mu ha rübei zo kemo unie kitsükiriko rei, kruo parkelie ki ze di, unie liemiako, unie kitsükiriko se di, kebeketa la uko thuo uko donu kegiteya si. Mu hakemhie kecü unie donu shie taliekevi ba hurei Abraham mu Lot unie donu zo shierei partaliekevi kemichie batakecü la, khusokhu 8 nu, Abraham-e Lot hielie di unie kerüchükecü, avu donu rei kegitalie vite mu, kepfhesilie kere partaliekevi bate mu. Tsiu siro, avu liemiako zo shierei, kekhoki me keze suotatuo bate mu. Avu tuo, avu thechü, avu mhodzütsa mehoshü liro, thechü vi phizhükecü, avu tuo thechü lutsahatsa vota khe di unie keze kerüchü. Mu Abraham-e Lot ki pu di no tuo, thevitsa vo liro a thezatsa votatuo. No thezatsa va liro a thevitsa votatuo. Mu no n thuo n keneiko kedaliecie. No kira vo di lhounyü si. No n thuo thechü meho di, avu mhodzü ki, thechü vithor zhü zokecü hako no n keneiu pieliecie, a kekreitsa votatuo idi unie kerüchü. Lot we pukecü puo Jordan razhau nu, thechü vithor zhükecü Lot we puo sütsa vatatuo di puo sütsa pielie. Dzü rei vi mu tsiu siro, Ukepenuopfü tezieu mhie zo, idi Ketholeshü nue pushü. Ijiptmia tezie chükecü mhie zo kecü dze pushü. Mu Jordan razha hau we uko nadi chü di rüna chü pevi baketa. Mu hateiki Sodom mu Gomora pekawa moluo kecü dze pu. Mu hakemhie di Lot we thechü hau vi zhükecü Jordan razhau nu puo tuo sütsa vota. Mu Abraham we puo tuo kekreitsa vota. Abraham mu Lot unie dze phrü sa ker liro, thuthe 19 ki ker liro, uko Sodom mu Gomora themiako lhoupie ziezhü mothorketa la nu Ukepenuopfü thechü sü pekawatuo kecü, nadi sü pekawatuo kecü puo mharhü se parketa uko thedze phrülieya. Derei Abraham we Lot la kecha chükecü, mu Ukepenuopfü Abraham kecha rünyü di Lot kelashütuo kecü teikedieliemia ketseshü di, teikedieliemia bu cü Lot mu puo kikru süphra se pataketuo cükecü teiki, unie thechü sü khashü khriethor zokecü dze thu se tuokecü uko sü rei ngulie. Mu teiki dieliemia cür di Abraham mu Lot, teiki dieliemia cür di Lot, puo kimia mu puo kikru süphra se, Ukepenuopfü nadiu pekakewa mhodzü, uko süphra se patatuo di, unie kiekelie teiki, teiki dieliemia menuolie morokesuo die puo pukeshüu tse metha, rei pesie la pa hiecie, rei pesie la pa liro mecie kro mevitatuo, idi pukeshü. Lot kinumia puo gelie lho di, u kinyi pete bakecü thechüu nu, u kelhou lhou se shierkecü thechüu nu, mha kevi khe pete chüpie tuokecü thechüu, rei la pa meho hie nukeshü, rei la pa sü mehoshü di mecie kro puo mevitakecü Ketholeshü nu puo dze thu se tuokecü ngulieya. Puo kinyi pete khawa di tuo pakecü, u vinyavira pete khawa di tuo pakecü, u kitsükirei pete khawa di tuo pakecü, rüna kevi puo di lhou bakecü sü nu tuo pakecü. Gelie lho di rei la pa, puo keruopfü rei la pa meho di mecie kro puo meviketa. Thie uko kelhou nu mehoshü zo shierei, themia kelhou nu kinyi, themia kelhou nu themia menguko, kekra die nu heart's desires. U melou nu u menguko, u teshükecü puo gravity-u. Themia teshükecü kuothor di themia teshüyakezha, uko thie kelhou nu zo shierei süko sü ngulieya. Mu Abraham Lot kimia mha kese pevi sepie ba di, diethuo di tuo patatuo kecü, rei la pa, gelie lho di rei la pa mehoshü di, sü Ukepenuopfü die nu pukeshü kemhie, teiki dieliemia die kheki sü chü di mecie kro puo mevitakecü ngulie. Mu hau tsiedo zo shierei, ba di, ba hurei Dead Sea ki, tsiedo zorei mecie kro hau ba di Lot kinumia mhachü kekrükeshü, mha pepi kekrüwakecü dze se di kepethakecü themia kelhou nu tuoya si. Mu kelhou nu zo shierei thie themia menguko, themia teshükecü, themia pfhü di lhou tuoyakecü, huo tuoyakecü, hakoha themia teshükecü, uko pete kelhou nu zo shierei tuo ketho zo. Süla nu Ukepenuopfü die uko ki pukeshü, n kinyi kemhara n melou rei sünu baya. Mu thie uko ketsoshü morosuokecü puo tse metha. Kirapuo nu uko menguko vorya ga? Morei uko kelhou nu, u melou nu, u mengukoe, u kinyi di, u melou nu khrie bayakezhakoe, pfhütuoyakezhakoe, kikecü kemhie kecü kro puo ga? Uko treasuresko. Kikemhie kecü kro puo se uko kinyi, morei kikecü kemhie kecü kro puo, khrie, rüguo uko melou kesutho nu, uko süko la lhoutuoya si. U mia puo puo kecü u kelhou nu mehoshü liro, ai a hau pfhü mehou mengu di lhoutuoya lie ha. A mha hau la nu a tei a zha khathor shütuolie ha. A kelhou rei khashütuolie ha. A mhale mha peteko khapie hau nu chü di lhoutuolie ha kecü uthuo u kelhou nu sü u pfhü phrelie vi. Themia kelhou nu themia mengue mha pete rei we pfhü mengu di lhoutuoyakezha. Hakoe puo thela puo bakecü mengu we ba zo derei chüliekecü ngulie tenhie kecü sü puo destination puo, puo ultimate destination puo. Haki ha pfhüketuo nguliete, chüliete kecü sü themia kelhou nu rei sikecü tei puorei vorya. Mia kro puoe u kelhou nu khriekelie. Kro puoe u kelhou nu education, mhasi kevi pfhükelie, education kevi pfhükelie. Kro puoe süki rüka kishükinyiu pfhükelie. Kro puoe u kelhou nu therhu pfhü di ngukelie. Morei hako phro petsepie themia kelhou nu chüshü liro, mha pete donu rei, themia u kelhou nu, u kinyi, u kekhrietho sü, la ler di kitiekinu keperokecü, mia krünuo la mia nhinuo, Mia nuonuo la u krünuo kekhrie. Morei hakemhie di themia kelhou nu, themia mengu pfhü di lhouyakezha, mha hakoha phro petse la ler di mehoshü liro uko puorhi kekrei kekrei di, themia pete phichüu rei, nhicu rei, ketsa kechie chüketau rei, medzü metsa mekhro kebau rei, u kelhou nu süko sü we kedipuo pfhü tuoya shikecü, kedipuo mengu tuoya shikecü, sü u kegalie liro sü ngu phrelie vi. Mhanu we u kelhou nu pfhü tuoyakezha sü ngulietakecü leya liro, morei ngulietuo tuoketa chau nu tuotakecü leya liro, uko ngulieketa sie u mengu hau u heart's desire, u mengu hau ngulieketa sie, u rhielieketa sie, u satisfaction sü ngulieketa sie, teicie kekra, u kelhou kekra chü pevo di pfhütuokecü sü ngulieketa sie, kedipuo leya ga, kedipuo chülaya ga? Morei sü sie kedipuo uko kelhou nu vorya ga? Themia kekra u kelhou nu mehoshü liro u kelhou mengu sü pfhükecü, mhapuo chülietuo kecü, kralietuo kecü, se di u vie chülietuo di pfhükecü, pfhü mu pfhütuokecü, mia kro puoe sü pfhütuo di u kelhou pevowakecü rei ba. Kro puoe pfhütuo di u kelhou pete sü ngulie mota di u kelhou lhoupie u süsü u cha mezhietakecü kelhou rei ba. Mia kro puoe u kelhou nu a pfhüketuo nguliete, success ngukelie, khriekelie sü a nguliete idi letuokecü rei ba. Mu themia kelhou nu mengu hau pfhükecü la nu, kro puoe khriekelie, kro puoe khrielie moketa failure haikecü. Mu hakemhie di tsopfhü nu zie kekra rei themia kelhou nu vortayakezha, u mengu puo pfhü di lhoukecü, mhapuo chülie bituo di pfhü di lhoutuokecü, sü geinu kenei morei nu zie rei themia kelhou gei vorkecü rei tei rei nyi. Uko pete rei u ketso mu u ketso si tuo morosuokecü, pfhütuoyakezhamiako kikemhie di sü pfhütuoya ga? Morei nguliete nhie di letuoyakezhamiako kikemhie di ngulie vozhü ga? Morei nguliete nhie, a nguliete ikebakoe kikemhie tuo di ngulie ga? U kelhou nu u mengu sü ngulieketuo, sükoe pfhükecü mengu chülie nyükecü, mhapuo chülie nyükecü, chü pevilie nyükecü, se di a kelhou teiki haikecü puo chülie nyü, haikecü puo se di a kevitho, a kekhrietho chüyaliekecü sü kekrü mo. Derei sü pfhükecü puo chau kekrütaya. Sü nguliekevi chau, morei ngutuo bakecü chau kekrütaya. Ngukelie chau kekrü di ngulieketa tei rei nyiya. U kelhou nu u mengu, u heart's desire, we pfhütuokecü u la nu puo ma keretho sü, sü ngukelie, khriekelie dzeu mo. We u kelhou nu we sü ngulieta di le balie vi. Sü chükhrieliete, a pfhüketuo nguliete idi le balie vi. Derei süe khriekelie dzeu mo. Kekreilamonyü khriekelie dzeu we no kikemhie di chülie ga? Puo cha kikemhie, puo ro kikemhie kecü puo nunu chülie ga kecü sü nunu, puo process sü, sü geinu success story khriekelie dze sü partuo. Ukepenuopfü chau nunu chüya mo, kijüu chau geinu chüya ga? Ukepenuopfü zhorüli kepetha dieu medzi di chülie mo, ngulie vorzhü mo, ngulietuo ba mo. Uthuo kijü nu doni chü di ngulieketa sie, chüu chülieketa sie, a mha puo pfhütuo, a mha puo mengutuo. Mu sü chülieketuo, chüu chülieketa sie a ruopfüu pekawa zorei, a ruopfüu khriewa zorei, a kepele thau khriewa zorei, si zorei, ngulieketa sie, idi pfhütuokecü, chütuokecü, thie uko kelhou nu zo shierei, sikecü dze serei siya. We Ukepenuopfü mhodzü nu khunhie puo, we pfhüketuo sü ngukelie sie, puo kinyi keba ra puo melou rei sünu bayakezha sü, Ukepenuopfü mhodzü nu we kikemhie kecü puo nunu, Ukepenuopfü die kelatuo si. Morei kikecü kemhie kecü puo nunu a ngukelie sekeba, morei kikemhie di khapie Ukepenuopfü mhodzü nu puo ze kerüchütuo si. Themia kekrau kelhou nu pfhütuokecü mha hakoha chü pevilie, chü khrielie di u neituokecü rei nyi. Themia kekra mhapfü chütuokecü u mengu sü, pfhütuokecü sü se di u neilie moketa dze rei siya. Tsie mozü rei va puo, themia hau dze se kezashü mu a kepu la rei themia hau dze kepu lashünyü. Jack Higgins, puo novel thuyakecü writer themia kemeyie puo. Mu puo vor di puo leshü puo thushü di The Eagle Has Landed. Puo leshü hau thushü di puo leshüu meyie se parkecü teiki journalistko vor puo ketsokecü die puo. No thie n kelhou puo tha kerükrietho puo nu, n kelhou nu mehoshü liro success, khriekelie, n mhatho chü pevikelie, khriekelie hau mehoshü liro, no n tha puo nu vortakecü pulie vite. Mu no thie n tha hau nunu rei pesie vo di n nhicu n khriesa ki dze leshütuo liro, n bu n khriesa n nhicu ki, no hau nu thechü hau nu vorketa mhodzü, kedipuo situo di hau nu vor ro vituo kecü leya ga? N nhicu n khriesa ki kedipuo situo di thechü hau nu vor liro, khriekelie tei hau ze kese liro, vituo kecü no leya ga di puo ketsokeshü teiki puo, a bu nu, a nhicu a khriesa teiki sikelieu tsemetha, themia kelhou nu khriekelie, no khor di kerükrietho thau nu bakelie teiki methuo to zo kecü, mhapuorei sünu ba mo kecü, a bu sü sikecü we, idi puo pu. I wish somebody had told me that when you get to the top, there is nothing there. Mia huo a pethashükecü we, a ki pushükecü we, no thechü kerükrietho nu khorkelie teiki, sünu mhapuorei ba mo kecü, a sü sikecü we, idi puo, puo kero die puo se di kezakecü journalistko puo dze puya. Ketholeshü Kesau nu khristamia puo, kenyi khristamia puo, Jisu ki vorkecü ketho die nu uko phrüpie kezashü. Themia hau dze mehoshü liro uko themia hau dze si phre baya. Ketholeshü nu thuse tuokecü. Bible nu Jisu mu khriesta hau kenyimia puo vor di Jisu ze kerüchü di, a bu kedipuo chü di, kikemhie kecü mhatho puo chü di, teigei kedi nu lelie vituo ga? Kelhou nu mha kemeyietho kezhatho sü kikemhie di a bu chülie vituo ga kecü Jisu unie kerüchü. Mu themia hau puo theli chü di mhanyi chü khrie se tuoyakezha la, puoe Ukepenuopfü kedi ha zo shierei, süki rüka zhü khrülie thenyü shikecü, kekreilamonyü puo kelhou pete puo theli the chükecü, khrü mu prakecü vie mhatho chü tuoyakezha la, sikecü ki puorei le di Jisu ki vor mecie. Mu hakemhie di themia hau vor Jisu ketso di puo kikemhie di, puo Ukepenuopfü kediu nu lelie vituo shikecü ketsokeshü. Ketholeshü va chayakezhamiako Jisu unie rüchü dieu dze pu di themia hau liro puo puo kele ki, puo mhale ki puoe lekecü, teigei kedi ha rei, Ukepenuopfü kemiatho ha mhatho kevi chükeshü geinu ngulie vikecü, righteousness by work. Mhatho mhachü kevi chükeshü geinu Ukepenuopfü kemiatho ngulie vikecü. Mu sü liro Ketholeshü nu dieliekevi ikeshü sü ze ketho tsütuo. Jisu geinu pete chütsi chütsopie themia tsüshüwatakecü. Themia mhatho mhachü, themia kevi kekuo puo nunu rei Ukepenuopfü kedi nu ngukemezhieu ngulie kenjükecü ketho die uko ki pushü. Derei themia hau Jisu ki vorkecü puoe puo mha kevi huo chü, mha huo chü di teigei kedi gei lelie vikecü pele di vorkecü dze pu. Mu puo vorkecü Jisu unie kerüchükecü kechachie kerhei ngulieketuo, teigei kedi nu lelieketuo, kikemhie di kelakelie, dieu we die puo zo derei mhaca se hako tuokecü puya. Teigei kedi nu lekelie kechachie kerhei mu kelakelie ngukelie. Derei Jisu puo die kelakeshü sü puo cha va kemezhie lo tsowakecü. No vo di n vie ketuoko yo zewa di, no vo di n vie ketuoko yo zewa di vor di a siemedziliecie, di Jisue puo ki pu. Derei unie die thela sünu lerkecü mhodzü Jisue puo ki pukeshü, no Ukepenuopfü khakeshü thezhoko se balie di, no sü chüsuo, no sisuo, no sisuo di pu ker. Uko Ketholeshü nu phrükelie, Jisu puo ki pu kerkecü ker di, no mhamia vie mehousuo, mha mehousuo kecü süyo pu mo kecü ketho die vachayakezhako pu. Mu Jisue sü pu mokecü puoe themia hau nu le si bakecü. Süla nu puoe puo ki die süyo pu mokecü. Derei puo puo ki die sü pukecü puorhei kekrei puo nunu pukeshü vo di n vie ketuoko yo pete zewa di a siemedzitacie idi puo ki pukeshü. Puoe sü lepie puo dzüku puo dzüzita di puo Jisu mhodzü nunu tuoketa dze pu. Süla Jisue pushükecü u puo bu thepre mi nu lekecü vikuo tie ru ha, idi puoe rükuo tie ru ha, di se di kemejükeshü uko Ketholeshü nu phrüya. Mu uko hanunu rei ngukelie themia ha u kinyi kirapuo ba si, u melou rei sünu bateyakezha. Jisu pushükecü uko thedze cie kepukeshü hako nunu rei ngulie kevi. Mu se vor di uko thuo uko kelhou nu rei medzüshü liro, themia ha u kinyi le baya molie vi, derei uko le phreshü liro, u kinyi kirapuo ba si, u melou rei süki bateyakezha. Kekreilamonyü u melou süki bateyakezha, mha kehoupuo chütuo zo shierei, vor di sü nyüshüta, sü bie keleshüta, sü sükhrüshüta, morei sü kevüwatuo batakecü shie themia u rhie re shierteyakezha. Themia u rhie re shierteyakezha. U kelhou pete khapie sü yatuo shierteyakezha. Themia keze kerüli chülie moteyakezha, u nou kerü ngulie moteyakezha. Kekreilamonyü vor di u kinyi kezhatho sü sokeshü teiki, nyükeshü teiki sü themia kerüli ngulie moteyakezha. Süla Jisue themia puo kinyi keba ra, puo ruopfüu rei sügei bateyakecü pushü. U kinyi hauha u ruopfü rei pekawalie kevi, u ruopfü rei sükhrüwalie kevi, kevüwalie kevi themia kelhou nu ba. Khristau Ukepenuopfü ze kesekecü mhotsü Jisu ze kese zo, derei puo kinyiu, puo gravity-u, puo kinyiue puo cieshükecü, rethor kuothorketa puo mhotsü phir di Jisu ze kerüchü tha di la pesieketa. Puo mhotsü phir Jisu ze kese di puo ruopfüu kelakelie chau nu vorlie monyü puo kinyi, puo mengu süko sü bu puo cieshü pesie ze laketa ngulie. N kepukeshü kemhie di, themia u kelhou nu u mengu tuokecü, mha puo khrie pfhü di lhoutuokecü, u treasure, hau kekrü mo. Bible zo shierei hau se kekrü idi pu ba mo. Derei hau pfhükecü chau, Bible we sü se petha. Kikemhie di chü, kikemhie di pfhüya shikecü, Bible we sü chau, chükecü chau pejo. Chükecü chau pete puotoulie lho. We mengu bakecü süko sü pete rei, puotei kro puo nu puotoulie vi, puotei kro puo nu u va zhü se molie vi, puoteiu tso mokecü sikecü rei batuo. Derei sü chükecü ngulietuo di vokecü, puotou kemo chau nunu vokecü, puotou kemo chau ze di chükecü, Jisue sü dze puo nei mokecü Bible we sü pukeshü. Mu sü chau nu pfhü di tuo vozhükecü, sü chü di huo di tuo vozhükecü, chau nu tuotuo luokecü nu themia ruopfüu pekawalie vikecü. Jisue sü ngu ba di cha sü chü kemezhülie morokesuo. Mu sü pfhükecü cha sü chü kemezhülieketa shie, hau nu u mengu puo tuoyakezha sü rei puotou vortatuo. Kekrü di mengu tuoya liro sü rei chü kemezhülietatuo. Ukepenuopfü chau nunu sü pfhü di tuo vozhüyakecü shie, sü we tuo vozhüluokecü nu, Ukepenuopfü chathako, Ukepenuopfü Ruopfüu themia khruohi rüchüpie, sü chü kemezhülie vikecü themia kelhou nu ba. Uko nyü pesotsa kepukeshü kemhie di, we pfhütuo mengu tuoyakezha sü chülieketa la, ngulieketa la, sü vitsikecü, puotoukecü, vi mu puotoukecü sü we Ukepenuopfü kinu vorketuo vie, we kikemhie di pfhü chü kengulie shikecü, morei ngulietuo tuoya shikecü, sü Ukepenuopfü kethou nu truth, sünunu pfhü tuoya mesi, ngulietuo mesi kecü, süe puotou mu puotou kemo, success we sü geinu vortuo. Puotei kekra nu, u mengu ngulie chülie liro, puotou kecü, u neikecü, themia pete morei themia u kelhou nu shikecü baya. Derei cha kekra Ukepenuopfü puo nei mokecü, cha kekra Ukepenuopfü rütsekecü, cha kekra Ukepenuopfü puo nei mo thor zokecü, cha nu vo di chülie ngukelie rei nyiya pekruo. Ukepenuopfü mhodzü nu we pfhütuokecü sü puotou di chülieketuo. Puo chau nu volieketuoe uko, u melou, u menguko khapie, Ukepenuopfü chatha nu, Ukepenuopfü die ze nu chükelie. Themia kro puo, uko se di keyuketho rei chütuoya, mu mia kro puo hakemhie di le chütuokecü rei ba. Mia kro puoe puothuo kehoupuo chau nunu vo chüzhü zo shierei ngukelie nhie. Mha keduoyo puo khapie mha kevi chüwata liro, mha keduoyo puo khapie mha kevi chüwata liro, süko sü pete chü kemezhüwatakecü kemhie kecü. La vo di Jisu mu Khrista kenyi kezhau unie kerüchükecü kemhie kecü. Mhatho puo chüshü di, u mhatho kesuoko ya welietuo kecü, mhale rei se di tuoteyakezha rei themia kelhou nu nyi. Khapie kehou nu chüu chüshüwata liro idi lekecü tei rei nyi. Hala nu mia kro puoe kehou nu rei, uko rei huoki puo si rei ya mecie, mia kro puoe tuo keyie phiha puo pie keyie lashü di, mesa mo di khakeshü kinyi süko sü kehou nu pie suo, se mhachüsuo kecü rei, sürei se di keti keme lakecü tei rei nyi. Derei uko hako mehoshü liro, khakeshüu nu, mhanya mharau lievi, kisükinyiu lievi, süe themiau mu Ukepenuopfü unie donu. Süe krei mu hanu lerkecü, süko sü puoca kekrei kekreikecü, uko nekho, lekholiekevi, sü mhasi uko gei ba phrekecü themiamia zo. Mu hala nu Jisue pushükecü, u kelhou nu, we chükelie, ngukelie, sü se di u nei tuoketuoe, Ukepenuopfü geinu u kinyi kengu bakecü. Mu sü tsemetha, u süki rükako, u vienyavirako se vor di, pete se vor di kehouki nu chükeshü, mission nu khakeshü, shierei zo mo nhie. Mia kro puoe Ukepenuopfü u rüchüshü di süketso nu rei chü vortuo nhie. Derei lhoukecüu nu, kepushie pu rei, tuo vokecüu nu, Ukepenuopfü chatha nu, puo zhou nunu tuo chü di lhou vozhükecü. Ukepenuopfü khrie rhukecü, Khrista la nu chükecü, Khrista la nu lhoukecü. Khrista zayieu la nu chü mu lhoutuoya liro kehou chü rei cha sü, kinyi sü pfhütuokecü, u mengu sü pfhü mengu di lhou vozhükecü sü kehou chü rei puotou nu vorlie zotuo. Puotou kemo cha nu votaliekevi tei süko mhakipuorei Ukepenuopfü zayieu la nu parlie kenjükecü, Ukepenuopfü u khruohi u rüchüshü di u bu süko sü chü kemezhülie vi. Puotei kekra nu cha puotou rei si baya zo. Derei themia pete kelhou nu, Ukepenuopfü chau medzilie reteyakezha, kijü nu dophiko themia cieshüwayakezha, themia kevüwayakezha, nyi. Derei uko la sielie di Ukepenuopfü pfhükelie, la sielie di Ukepenuopfü chathau nu vorkelie, rürei Ukepenuopfü kekhro nu la vorkelie, Ukepenuopfü ki ngukemezhie kejo vakelie pfhü lakelie, Niepuu we themia khruohi, themia rüchü lashüya. Themia kelhou nu kenei ketho ngulie chülie, se u vie chülie di kenei ketho bakecü süsü Ukepenuopfü khrüprei nunu chükelie. Mu themia kekrau kelhou nu hau nu lerlie reteyakezha. Interview puo rünyü ba di mathematician scientist puo, physicist scientist puo mu philosopher, Christian philosopher puo. Uko mia se interview chü bakecü nu, interview chü bakecü we uko ketsokecü, themia kelhou nu Ukepenuopfü kedi kemiatho chau nu vorlie kerethoe kedipuo ga di puo uko ketsokeshü teiki ukoe pushükecü, themia u khapie Ukepenuopfü tsüshülie re kecü, simple wie rüpie vo sikecü kemhie kecü puo zolie. Puo puothuo puo khashülie mokecü, situo ba rei khashülie mokecü, sülie di uko interview chükecü nu si zü puo pu. U khakeshü, u chü pejükeshü, khriesa kenyi kezhau vor Jisu mhodzü nu thakecü sü puo khashülie motakecü, puothuo puo menguko bu puo tesü pesie setakecü. Mu hakemhie di u kelhou nu zo shierei, uko pete kelhou nu zo shierei, hau kecieshükecü tuoya. Puotei pete nu u kelhou chü kesa pie Ukepenuopfü tsükeshü, Niepuu dzie nu puo kekhruo nu chü lashükecü, teisonhie, puotei pete nu hau ba mo liro, va puo chüwata di chau ci zo di mezhü choi di tuo vatatuokecü sü parlie mokecü, tuo phikecü teiki, lhou vokecü teiki chakhado phi ze keseyakecü, themia kelhou nu bakecü. Derei u chü kesa mu u khapie Ukepenuopfü tsükeshü sü geinu süko chü puotoulie vikecü uko kelhou nu ba. Themia kekrau kelhou u menguko chü di, u mengu süko sü bu, u kelhou nu nuzie puo sie nuzie puo se vor u tsütuokecü. Kekreilamonyü u mengu u tesü bakecü sü, puotei kro puo nu chü suokecü, puotou mokecü, situo ngutuo bata rei, sü chü mezhie thor tuoketa la nu, sü nunu ta parlie lhotaketa. Sü mengu thorketa la nu, sü nunu ta parlie lhoketa, themia kelhou nu sikecü rei nyi. Themia u kelhou nu puo kedipuo pfhü mengu di lhou, kedipuo le pekra di lhou, kedipuo nu puotei pevo puo nou kha pekrashü di lhouya shikecü, puo phiha, puo die puo die sükoe sünu paryakezha, mhakesimia die uko ki puya, ketho die rei sü u ki pu. U kelhou nu we tatuokecü sü nu, u kelhou chü kemezhü pie, puo alignment nu bu Ukepenuopfü chathau nu ba mo liro, ta rülhiteyakezha, mu rülhikeshü sü mizhie chau nu voteyakezha. Süla Jisue u kinyiu bu, teigei kinyiu nu balie morosuokecü Jisue sü pu. Mu hako leshü liro, kishükinyi lievi, mhasi lievi, kecü kekrie, u ca u krie puo lievi, u kelhouzho puo lievi, therhu pfükecü, u thavi nyükecü, sikecü puo lievi. Derei themia kekra hako mengu mengu di pfhü phi di hako die chütuoketa. Hako kekha, hako bu u kelhou nu se di u neikecü mo di hako die chütuoketa, uko sikecü rei nguya. Jisu geinu mo liro, Jisu gei ba mo liro, hako die chütaketuo rümekhro zokecü. Kijü nu kelhouzho we hako die chütaketuo rümekhro zokecü. Mu Ukepenuopfü gei tuo mo liro, chü ze pfhütuoyakezha hako addictive kecü hako mengu nu letaliekevi, themia kelhou gei bakecü uko süko sü si. U kelhou nu, u mengu, Ukepenuopfü gei ba mo liro, u kinyi kezhatho bu Khrista zhapu, Khrista zayie la nu lhouya mo liro, Khrista zayieu bu kenuou chüta liro, u kevü kebuwaliekevi sü u kelhou gei ba krakecü uko rükrashükhe. Lot mu puo kimia unie Jordan razha nu keviko ngu di kedalie ru, süko vi mo tsikecü, Ukepenuopfü mhodzü nu kerütse kerüra chü vota di, unie jithu di tuo pa zhü di Lot kimia gelie lho di rei pa, süko sü meho di mecie kro puo meviketa uko tsiedo rei kepuliete. Mu sürü bi zoko mo, u mengu pfhü di lhou vokecü sü nu u kikru rei pete khapie kemichie kelhou puo nu chüwakecü. Kenyi khriesa kezhau vor di Jisu ze kese di mhotsü unie kerüchü di, mha kijü nu mha kezhatho dze kepu tha di, puo mehou menguko pfhü khriethorta di, Ukepenuopfü kedi va jowa di tuoketa. Uko pete rei u kelhou nu, Ukepenuopfü ze kemezhü chü di lhou, Ukepenuopfü chau nu lhou di tuo vo mo liro, uko pete rei dophi nu chakha nu letaliekevi, mu dophi chakha pra rhekelie hau we, pra rhepie, mizhie chau nu chükeshü sie, chükelie sieku, cha kekrei ba mokecü rükra di, teisonhie u kelhou chü kesa pie Ukepenuopfü tsü, u menguko chüpie Ukepenuopfü mhodzü nu puo rüsuo, mha kehoupuorei chü pu pfhükecü nu, Khrista zayieu la nu chü pfhü pu di, Ukepenuopfü za bu kerüsuo chü di lhou vokelie chükhe, Niepuu pezie. Niepuu die kevi puo ma kere tsüko la Niepuu thezie mu pastor n pezie we. Uko thekha nu keze tsali khu 211, tsali khu 211 hau chüpie Niepuu tshelietuo. Ngulieta ro pete sie tha. Thenu kemene a ki vorya shierei, thenu kemezhie vor zorei, kehoupuo perei, a bu a bu liecie, a ruopfü kitsa tievi ba zo. A ruopfü vi ba zo. A ruopfü kitsa tievi ba zo. Satan thuo u kedo tuo vor shierei, a siedze kevi puo tuo pie, Khrista a tha chü mezhieko ngu di nu, a ruopfü la puo zie pekrushü, a ruopfü vi ba zo. A ruopfü kitsa tievi ba zo. N dieko we pie kide a nu müshi, a jo a mu re thor zorei, pete krus gei ba mu a süpfü mote, a ruopfü Niepuu tse pecie, a ruopfü vi ba zo. A ruopfü kitsa tievi ba zo. Hallelujah. Mhathochie nu nie pelekeshü kemhie di vor di Niepuu zapu chükeshü pete, siro ler di kerüsuo kehou nu kepekrokeshü pete pezie we. Niepuu bu uko mhatho tsüko kinu zapu zayie chükelieu chülie thenyü. Uko thekha nu pete keze mechü kecha chülietuo. Tsiedo Niepuu die nu u rüchükelieko se Niepuu ze kerüchülie sidi kerüsuo kehou bu tsikelie chülietuo, kecha chülietuo. Tei pesotho keba hie Puo n pezie we, no puotei kevi bavüdo puo ma kere hau khapie hie tsü di Niepuu hie bu n mhodzü nu ler di n kerüsuo tei hako se kelie hako la di kethezie pie n tsü we, no japie hie mia puopuo kecü tsü phre si di nu, kepelemia Niepuu ha di kekhotho morosuo kecü hie bu süko di rükra di nu, mu hako di meho di nu, ler di nu, kezeko di chü di nu n zapu chü n die hako rünyü kelie hako la di kethezie pie n tsü we. No japie hie pastor tsüshü, no puo mhasi chü penyi shü di nu Niepuu puo bu thie n die kevi hako se vor di nu, hie va perhei lakeshü, hie va petso lakeshü hako la, Niepuu hie sie petie lakeshü hako la kethezie pie n tsü we. Kijü nu lhoukecü Niepuu hie bu kijü nu vinya vira hako, kishükinyi hako pfhü di nu, hie kelhou pevowa hiecie, derei Niepuu n kinu kevor theja hako, n kinu kevor kishükinyi hako pfhü di nu Niepuu, n ze kepero di nu n siedze kevimia puo chü di lhoutuolieketuo Niepuu no hie mia puopuo kecü di khruohi phreshücie. Thie Niepuu hako hie kevi kekuo nunu chülieketuo ba mo we, n kinu kekuo vor mo liro, n kinu theja vor mo liro, Niepuu hie themia zotsa hako nu krütaliekevi sikecü tsa hie mhodzü tsa ba we, no hako nu hie khruohishücie. Ukepenuopfü mu u Niepuu Jisu, sikecü nunu ngukemezhie mu nune bu nie gei krakelieu chüliecie. Amen.